Annyeonghaseyo. Hai kamu. So untuk video kali ini kita pergi ke Korea sedikit. Saya rasa kalau kamu orang melihat K-pop, kamu orang mesti tahu pasal cerita ini, which is tragedi kapal ataupun ferry yang bernama kapal MV Sewol. Oke, tragedi ini berlaku di Korea Selatan pada 16 April 2014 yang lalu, dan ianya juga merupakan sebuah tragedi maritim terbesar yang berlaku di negara K-pop ini, di mana ianya telah merenggut nyawa lebih 300 orang, dan yang lebih menyedihkan lagi adalah di mana kebanyakan dia punya mangsa ini merupakan pelajar sekolah menengah. Oke, let's get started. So, salah satu sekolah yang berada di daerah Ansan telah merancang untuk mengadakan satu lawatan pembelajaran dan telah membawa pelajar sebanyak 324 orang. Pada 15 April 2014, yaitu pada masa petang, kapal feri Sewol ini berangkat dari pelabuhan Incheon dengan membawa 476 orang, termasuk orang awam dan juga 324 orang pelajar tadi, termasuk anak kapal dan juga kapten. Dan lawatan mereka pada kali ini adalah menuju ke Jeju Islands. Nah, jadi sepanjang perjalanan itu overnight, semuanya smooth, perjalanan semua oke-oke saja, tak ada yang macam mencurigakan lah macam itu. Dan keesokan harinya, yaitu pada 16 April, sekitar jam 8.48 pagi, dikabarkan bahwa kapal feri Sewol ini melakukan satu belokan tajam. Satu pusingan yang telah dibuat secara tiba-tiba telah menyebabkan feri ini menjadi condong. So, apabila kabin kapal dan juga kapten ini menyadari bahwa kedudukan feri diorang ini macam tidak perfect, mereka semua bergegas keluar dari kabin untuk melihat apa yang terjadi. Dan pada pukul 8.50 pagi, kapal feri Sewol mulai condong 30 darjah, dan pada masa itu juga bekalan electricity sudah tidak ada lagi. Nah, jadi pada masa itu pun diorang punya kapten ini bergegas naik ke bilik kawalan bersama pembantu dan juga kelasi yang lain untuk melihat keadaan di sekeliling mereka pada saat itu. Dan pada masa itu, juru teknikal ataupun jurutera kepada kapal Sewol ini telah mematikan sepenuhnya enjin kapal Sewol. Jadi setelah itu, kapal MV Sewol ini sudah tidak dapat mengubah arah lagi dan terus dihanyutkan dan mulai hanyut ke tepi. Pada masa itu juga, kapten dan juga kelasi kapal telah memberikan arahan kepada semua penumpang untuk mengenakan jaket keselamatan dan diarahkan untuk berada di kabin masing-masing. Nah, pada pukul 9.06 pagi itu, kapal feri Sewol ini telah dihubungi oleh Jindo Vessel Traffic Service dan bertanya mengenai keadaan mereka dan di mana mereka berada saat itu. Setelah mengetahui maklumat-maklumat yang disampaikan oleh kapal feri Sewol ini, operasi menyelamat pun dimulakan pada saat itu. Dan kira-kira 13 menit kemudian, setelah mereka dihubungi oleh Jindo Vessel Traffic ini, berita mengenai Sewol ini pertama kalinya muncul di channel television YTN. Masuk berita lah dekat negara diorang. Nah, jadi kapal feri ini dia tidak stay macam itu saja. Dia sedikit demi sedikit dia semakin sengit dan juga semakin tenggelam. Nah, pada pukul 9.49 pagi, mereka berjaya menyelamatkan seramai 80 orang penumpang. Yang bikin geramnya, dikabarkan bahwa kapten kapal ini menyelamatkan diri meninggalkan penumpang-penumpangnya. Is it make sense? Seorang kapten menyelamatkan diri dia sendiri dan meninggalkan dia punya penumpang-penumpang yang pada saat itu mestilah sangat ketakutan dan berharap kepada kapten, kan? Pada saat mereka baru menyelamatkan 80 orang ini, pada masa itu kedudukan kapal feri Sewol ini sudah berada di 64 degree, which is sudah sangat 64 degree lah. Oke, pada pukul 10.21 pagi, seramai 40 orang lagi telah diselamatkan, tetapi sayangnya pada masa ini kapal feri Sewol ini sudah terbalik sepenuhnya. So, yang pada saat itu yang datang menyelamatkan cuma satu tim, which is Jindo Vessel ini tadi lah. Dan diorang cuba melakukan operasi menyelamat itu secepat yang mungkin lah. But then cuma mereka yang ada di sana, so aktiviti menyelamat itu tidak berjalan dengan terlalu cepat lah. Oke, secara keseluruhannya seramai 304 orang penumpang tidak dapat diselamatkan, manakala 172 orang termasuk kapten kapal dan juga beberapa anak kapal dan juga beberapa teknikal kapal berjaya diselamatkan. Dan di antara 304 orang yang meninggal itu, seramai 254 orang daripadanya adalah pelajar. Tapi ada beberapa keanehan di dalam tragedi ini yang masih menjadi ketidakpuashatian ibu bapa ataupun family para korban ini.
disebabkan ada beberapa perkara yang semacam pelik, tidak masuk akal terjadi semasa kejadian ferry ini. Kejadian ini sebenarnya juga berkait sedikit dengan politik yang ada di Korea Selatan, tapi saya tidak mau mention itu terlalu lebih lah. Jadi pada masa itu, diorang punya presiden adalah, dan pada mulanya dia memberikan arahan untuk pergi ke kawasan tempat kejadian itu untuk menyelamatkan student-student yang ada di dalam itu. Tapi entah kenapa macam ada something wrong yang ada di misi penyelamatan ini, di mana bantuan dari kerajaan tuh datang lambat, sengaja ditangguh-tangguh. Semacam ada something wrong lah di sini. Nah, menurut orang-orang yang selamat dari kapal Sewol ini, mereka memberitahu bahwa semasa mereka berada di dalam kapal feri itu, mereka sebenarnya diberikan jaket keselamatan. Kan tetapi mereka menerima satu arahan yang aneh. Diorang diarahkan untuk tidak keluar dari kapal. Tidak dibenarkan untuk terjun melompat dari kapal. Tidak tahu kenapa. Sedangkan pada masa itu sebenarnya kalau mereka terjun dari feri itu, besar kemungkinan mereka akan selamat. Sebab ada dua sebab. First, mereka menggunakan jaket keselamatan. Second, kapal mereka ini sebenarnya terbalik sangat tidak jauh dari sebuah pulau. Jadi kejadian ini berlaku berdekatan dengan sebuah pulau yang tidak didiami orang lah. Mungkin pada masa itu orang yang memberi arahan itu panik ataupun risau, ada yang tidak pandai berenang, something like that lah. Tapi kan masa itu ferry kan sudah terbalik. Kalau kamu berada di tempat kejadian, kamu akan terjun kah atau kamu tunggu je dalam ferry itu yang sudah terbalik? Kalau saya akan terjun. Walaupun saya tidak pandai berenang, saya akan terjun. Oke, overall dari siasatan ini mendapati bahwa kejadian ini berlaku bukanlah daripada masalah bencana alam ataupun natural disaster, tetapi ianya disebabkan oleh kelalaian dan kesilapan manusia memainkan peranan penting mereka ketika mengendalikan kapal Sewol ini. Nah, di sini juga ada beberapa sebab mengapa perkara malang ini berlaku terhadap feri tersebut. Yang pertama, berat berlebihan. Para penyiasat mendapati bahwa beban muatan berlebihan adalah salah satu daripada punca tenggelamnya kapal ini. Oke, pada masa itu kapal Sewol ini membawa muatan kargo sebanyak 2.142 tan, yaitu 3 kali ganda daripada jumlah 1.077 tan yang dibenarkan. Bayangkan 3 kali ganda. Sementara itu kapal Sewol ini hanya membawa sebanyak 761 ballast. Ballast ini adalah untuk keseimbangan kapal berbanding 1.695 tan yang dicadangkan. Dan disebabkan air ballast ini tidak balance, itu yang menyebabkan kapal ini mudah terbalik. Yang kedua, keselamatan kargo. Pada masa yang sama, keadaan kargo yang diletakkan secara tidak memenuhi garis-garis panduan keselamatan telah menyebabkan kargo-kargo ini bergerak ataupun beralih tempat dan sekaligus menyumbang kepada ketidakseimbangan kapal tersebut. Yang ketiga, kurang pengalaman. Nah, jadi pada saat-saat kemalangan itu, kapal itu sebenarnya bukan dikemudikan oleh kapten, tetapi oleh juru kemudi ketiga, dan dialah yang bertanggung jawab membelokkan kapal ini secara tajam dan mengejut. Tapi malangnya dalam dunia perkapalan ini tiada undang-undang yang mewajibkan kapten kapal harus berada di dalam bilik kawalan ketika juru kemudi ketiga ini mengendalikan kapal tersebut. So that's why dia macam tidak ada di situ dan memberikan arahan yang sepatutnya lah. Yang keempat, communication error. So, panggilan kecemasan yang pertama tadi dibuat oleh salah seorang budak ataupun pelajar sekolah lelaki yang pada masa itu berada di dalam kapal menggunakan telefon bimbit. Nah, beberapa minit kemudian barulah anak kapal Sewol ini membuat panggilan kecemasan. Why? Why kamu perlu tangguh-tangguh? Mungkin kamu panik lah. Tapi bukankah setiap anak-anak kapal ni sudah dilatih ataupun macam sudah dibagi training lah jika menghadapi perkara kecemasan seperti ini kan? Am I right? Am I wrong? Tambahan pula, panggilan kecemasan yang dibuat oleh anak kapal ini adalah kepada pihak berkuasa Pulau Jeju, sedangkan mereka sepatutnya membuat panggilan kecemasan kepada pihak yang lebih hampir dengan tempat kejadian mereka itu. Yang kelima, salah arahan. So, salah arahan ini adalah perhatian khusus yang diberikan kepada
kapten kapal dan juga kelasi, di mana mereka direkodkan telah memberikan arahan berulang kali kepada penumpang untuk tetap berada di kabin masing-masing. Walaupun pada masa itu air sudah mulai naik ke dalam kapal. Mereka menyuruh penumpang-penumpang untuk stay di kabin, sedangkan mereka sendiri keluar menyelamatkan diri. Jadi kebanyakan penumpang yang terkorban ini adalah terdiri daripada pelajar yang pada masa itu pelajar sekolah yang mematuhi peraturan tersebut. Which is kasihan lah, diorang ni student, jadi diorang berharap kepada orang yang lebih berpengalaman lah macam tu. That's why diorang mendengarkan kata-kata kapten itu. Diorang pun tak tahu apa mau buat kan. So diorang macam trust lah macam tu. So pada akhirnya setelah disiasat dan diperbincangkan, kesemua pihak-pihak yang terlibat telah dijatuhkan hukuman yang setimpal. Termasuk juga 13 orang anak kapal dijatuhkan hukuman sehingga 20 tahun penjara atas tuduhan pengabaian dan melanggar undang-undang maritim. Selain itu juga CEO syarikat kargo ini juga turut disaman, turut didapati bersalah kerana membawa muatan yang melebihi dan juga turut disaman dan dihukum. Dan yang paling bikin saya sedih juga adalah student-student ini kan diorang sempat mengirimkan message kepada ibu bapa mereka sebelum saat-saat terakhir mereka. Sedih lah bila saya baca semua diorang punya message tu kan. Dan macam diorang betul-betul innocent. Diorang betul-betul macam menganggap bahawa ingat ada orang yang datang untuk selamatkan mereka pada masa itu. Dan kalau kamu orang juga adalah peminat K-pop, setiap tahun pada 16 April diorang akan post gambar ribbon sama ada warna kuning ataupun warna hitam dekat Instagram diorang ataupun Twitter sebagai memperingati ataupun mengenang kejadian inilah. So guys, itu saja video untuk kali ini. Kalau kamu orang mau tahu lebih lanjut mengenai Ferry Sewell ini, kamu orang boleh baca dekat Google ataupun dekat YouTube, ada banyak. Jangan lupa like, comment dan juga subscribe, and I'll see you guys in the next video. Bye kamu.